Loron di'ak, loron kmanek ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa live streaming Ajénsia Tatoli IP nian. Hamutuk fali ho ha'u Agapito dos Santos iha programa entrevista eskluziva. Entrevista eskluziva ba edisaun ohin ita sei ko'alia kona-ba rejime kontributivu seguransa sosiál. Tanba ne'e daudaun ne'e marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli IP nian, Farol Dili, Prezidente Konsellu Administrasaun Institutu Nasionál Seguransa Sosiál, no mós Fundu Rezerva Seguransa Sosiál, Señór Arlindo Pinto. Loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak. Kriasaun seguransa ka, kriasaun INSS bazeia ba Dekretu-Lei númeru 47/2026, no mós kriasaun rejime kontributivu seguransa sosiál bazeia ba Dekretu-Lei númeru 12/2016. Atu hatene kona-ba kontribuisaun saida maka durante ne'e funsionáriu públiku sira, no mós traballadór husi empreza privada sira kontribui ona, depois de estabelesimentu seguransa sosiál iha Timor-Leste, Prezidente bele esplika uitoan, hafoin ita-boot simu pose nu'udar prezidente iha INSS nian, no mós Fundu Rezerva Seguransa Sosiál nian, durante ita-boot nia mandatu, karik saida maka ita-boot sei fó prioridade. Obrigadu ba rona-na'in sira hotu ba sosiedade Timor-Leste laran tomak, oportunidade di'ak ne'ebé mai iha ne'e atu partilla informasaun sobre sistema de seguransa sosiál. Agradese mós ba média Tatoli ne'ebé mak konvida Institutu Nasionál Seguransa Sosiál hodi partilla informasaun sobre liga ba sistema seguransa sosiál ne'ebé maka ita uza ninia jestaun administrasaun iha ita-nia rain. Primeiru, ita tenke hatene saida mak seguransa sosiál. Seguransa sosiál tuir Konstituisaun da Repúblika, artigu 56, hatete katak sidadaun hotu-hotu iha direitu hodi hetan seguransa sosiál no hetan protesaun sosiál husi ita-nia Estadu. Estadu. Segundu, iha Deklarasaun Universál Direitus Umanus, artigu 22, mós hatete katak sidadaun hotu-hotu proteje, hetan protesaun husi seguransa sosiál, no iha lejitimidade ba direitu moris nian. Tanba ne'e maka ita-nia Estadu hamosu instituisaun ida ho naran seguransa sosiál hodi akumula no proteje ita-nia sidadaun sira ne'ebé maka nu'udar traballadores, inklui ita-nia, inklui organiza mós ba atribuisaun subsídiu ba ferik no katuas sira. Katuas sira. Durante ne'e ita-nia seguransa sosiál atende ba prosesu administrasaun iha instituisaun refere. Kona-ba seguransa sosiál iha programa haat, ida maka rejime kontributivu repartisaun. Rua maka rejime naun kontributivu. Tolu maka jestaun administrasaun institusionál INSS. No haat maka rejime kontributivu kapitalizasaun. Iha rejime kontributivu repartisaun, tuir Dekretu-Lei númeru 12/2016, ne'ebé kria dekretu-lei ne'e fó biban ba sidadaun traballadores hotu-hotu iha obrigasaun atu kontribui ba iha seguransa sosiál. I dekretu-lei ne'e mós prevee katak hodi asegura sustentabilidade ba traballadór sira ne'ebé mak kontribui ba iha seguransa sosiál iha futuru mai. Wainhira Instituisaun Nasionál Seguransa Sosiál ne'e hamriik dezde iha 2017, bazeia ba Dekretu-Lei númeru 47/2016, hodi harii Institutu Nasionál Seguransa Sosiál até ohin loron. Prosesu tomak durante ne'e la'o hela, komesa estabelesimentu regras ho dekretu-lei sira ne'ebé maka fornese, ne'e kria husi Parlamentu Nasionál hodi ajuda tebes ba iha seguransa sosiál, instituisaun ida-ne'e hodi la'o tuir regras, prosedimentu sira ne'ebé maka durante ne'e ita estabelese iha seguransa sosiál. Portantu, durante ne'e, iha 2017, perante 2017, ita halo preparasaun de prosedimentu no regras sira ne'ebé maka hodi regulariza ba prosesu tomak, liuliu ba rejime kontributivu no rejime não kontributivu sira. Iha 2018 komesa la'o ona, komesa la'o ona prosesu ne'e, sistema rejime kontributivu komesa la'o hodi halo rejistrasaun ba rejime kontributivu sira, liuliu ba traballadór sira ne'ebé maka kontribui, liga ba setór públiku no setór privadu sira ne'ebé mak durante ne'e kontribui ba seguransa sosiál. Iha 2019 to'o mai ohin loron, ita-nia sidadaun sira ne'ebé mak nu'udar traballadór iha setór públiku no setór privadu. Durante ne'e kolabora tebes ho instituisaun seguransa sosiál hodi kontribui mós ba sira-nia obrigasoens hodi kontribui ba seguransa sosiál, tuir rendimentu sira ne'ebé mak kada fulan sira hetan. Tanba ne'e maka até to'o iha 2024 tinan ne'e, ita hetan ona kuantidade traballadores por volta 149 mil maka kontribui ona ba seguransa sosiál. Ne'e traballadór iha setór públiku. Ba empregadores, traballadór husi empregadór sira por volta 4900 maka kontribui ona ba seguransa sosiál. Kona-ba regularizasaun ba rejime kontributivu durante ne'e la'o di'ak, i desde 2020 to'o mai ohin loron, ita-nia rejime kontributivu ne'ebé maka ativu hodi asesu ba nu'udar kontribuinte ne'ebé maka asesu ba iha rejime kontributivu nian, por volta 2500, mak agora daudaun ativu hela hodi hetan pensaun de reforma husi Fundu Seguransa Sosiál. Husi Seguransa Sosiál. Ba idade, ba funsionáriu sira ne'ebé mak idade 60 ba leten. Ita aplika ba iha rejime rua. Ida rejime tranzitóriu, no ida rejime jerál ba pensaun reforma. Iha rejime tranzitóriu ba pensaun reforma, ba funsionáriu sira ne'ebé maka durante ne'e kontribui ho pensaun mínimu. Ho pensaun mínimu katak ho rendimentu saláriu ne'ebé mak durante ki'ik liu ka? Ne'e ki'ik liu. Ne'ebé mak durante ne'e kontribui ba seguransa sosiál, bainhira nia idade reforma mak ita halo akumulasaun de sistema seguransa sosiál nian. Entaun, bainhira, kuandu ita halo akumulasaun maka funsionáriu ne'e maka ninia pensaun ne'e la to'o iha 60 dólar, tuir dekretu-lei ne'e. Entaun, tanba ne'e mínimu liu, ita sei halo akumulativu ida, hamutuk ho rejime não kontributivu. Katak nia idade reforma, perante durante nia kontribui ba seguransa sosiál, ita sei akumula ho nia saláriu, ninia pensaun mínimu ne'e hamutuk fila fali ho pensaun idozus nian para nia bele simu rua ne'e hotu dala ida. I ida-ne'e durante ita aplika iha rejime tranzitóriu por volta 1250 ida mak durante ne'e ita aplika ba iha ita-nia sidadaun. Ne'e sira funsionáriu ho nivel ida ki'ik liu, nivel ida ki'ik liu ho saláriu mínimu 115 dólares. Ne'ebé maka sira kontribui ho mínimu. Por ezemplu, nia bele kontribui komesa husi 2017 to'o mai iha 2024. Signifika ne'e ita aplika ho pensaun mínimu. Ba traballadór sira ne'ebé maka kontribui tama iha rejime tranzitóriu. iha rejime Dekretu-Lei númeru 6/2016, 29 de dezembro, ne'e aplika ba rejime tranzitóriu ba traballadór sira ne'ebé maka aplika anteriormente. Katak wainhira ita atu nia funsionáriu ida reforma karik, ita ninia kontajen de saláriu ba kontributiva ne'e ne'e, ita komesa husi 2002 mai. La'ós husi, Depois da implementação be la'ós husi 2017 ne'e. Maibé komesa husi 2002 mai. Iha dekretu-lei ne'e, iha artigu 3, hatete katak wainhira ita atu aplika ba pensaun superiór ida ba funsionáriu ida, ita konta husi 2002 fulan Maiu to'o mai iha, to'o mai ohin loron. Entaun, iha dadus balu ne'ebé mak durante ne'e ita nu'udar pensaun ativu hela. Funsionáriu ida ne'ebé maka tama ona idade reforma, mas ninia akumulasaun no nia rendimentu ne'ebé mak ita tama iha sistema ne'e, ita komesa konta husi 2002 nian. Ya, tanba saida? Karik, Tanba iha dekretu-lei ne'e, iha dekretu-lei rejime tranzitóriu ne'e fó, ne'e hatete katak ba sira, ba traballadór sira ne'ebé mak kontribui, la'ós konta husi 2017 mai, maibé konta husi 2002 mai. Se konta husi 2002 ne'e, nia servisu ona iha momentu 2002 ka, ou nia servisu, se nia servisu iha 2007 ou 8 ne'e, Nia kuandu nia servisu komesa husi 2002. Sin. Se nia funsionáriu ida servisu iha setór públiku ka iha ajente administrasaun públika komesa husi 2002 nian mai, ita komesa konta ne'e husi 2002. 2002. Tanba dekretu-lei ne'e ita aplika iha 2017, ne'ebé la'ós ita konta ninia pensaun husi 2017, maibé ita konta komesa husi nia ativu servisu. Servisu ne'e. Liuliu komesa husi, ita konta husi ninia saláriu báziku. Bainhira nia tama nu'udar ajente administrasaun públika. Prezidente, durante ita-boot nia mandatu, mandatu la sala mandatu tinan 5, saida maka ita-boot sei halo durante ita-boot nia mandatu ne'e hodi jere, liuliu ba fundu seguransa sosiál, no mós fundu rezerva ba seguransa sosiál ne'e rasik? Ita-boot nia mandatu, saida maka ita-boot Ita iha planu estratéjiku ba tinan 5, ne'ebé maka kada tinan ita submete ita-nia planu ne'e ba iha Ministériu Finansas. Husi planu sira-ne'e, planu anualmente ne'e desizaun koletivu ida husi estrutura komesa husi nivel médiu, altu to'o, nivel médiu to'o nivel altu. Kona-ba planu estratéjiku komesa husi instituisaun ne'e harii oinsá ita atu moderniza kona-ba sistema seguransa sosiál. Ida-ne'e maka durante ne'e ita esforsu hela. Ita-nia sistema de seguransa sosiál durante ne'e ne'e ita servisu ho sistema de dijitalizasaun. Hodi regulariza sistema seguransa sosiál perante 2020 até ohin loron. Agora, oinsá ita bele konstrui no dezenvolve di'ak liután sistema seguransa sosiál ne'e maka durante ne'e ne'e ita-nia ekipa ne'ebé maka di'ak tebetebes iha seguransa sosiál durante ne'e kolabora ho parte tékniku sira hotu oinsá atu konstrui ka halo konstrusaun ida ba sistema dijitalizasaun liuliu hodi regulariza iha ita-nia sistema seguransa sosiál. Ida-ne'e primeiru. Segundu, oinsá maka seguransa sosiál atu muda prosesu ida ne'ebé maka labele prejudika ba kontribuinte sira, maibé fó biban ba sira para hotu-hotu bele kontribui ba seguransa sosiál, no fó instituisaun ne'e, oinsá para atu bele fó garante sira-nia vida moris ba aban-bainrua ne'e. Ida-ne'e mak durante ne'e seguransa sosiál esforsu hela ba ida-ne'e. Iha ida tan maka seguransa sosiál daudaun ne'e halo dezenvolve ona kona-ba sistema dezenvolvimentu ba sistema dijitalizasaun nian. Ita hotu hatene katak depois de iha estrutura anteriór komesa ona planu, halo planu hela kona-ba portál transparénsia ba sistema seguransa sosiál nian. Ne'ebé maka wainhira ami-nia mandatu, ami konsege halo lansamentu iha fulan Fevereiru liubá. Ne'ebé mak agrupa informasaun hotu-hotu iha ita-nia portál ne'e. Ne'e liga ho seguransa sosiál. Ne'e liga ho seguransa sosiál. Entaun, saida mak iha portál ne'e maka komesa husi lejizlasaun sira, inklui regra sira ne'ebé maka durante ne'e ita uza iha sistema seguransa sosiál, ita hotu-hotu tau iha ne'ebá para públiku hotu-hotu bele asesu katak sistema seguransa sosiál ne'e lala'ok, ne'e lala'ok no oinsá. Ne'e oinsá. Tanba ne'e maka ita fó sai ita-nia portál de transparénsia informasaun ba públiku. Iha ida tan maka iha tempu badak mós ita sei halo distribuisaun ba kartaun de númeru identidade ba seguransa sosiál ninian, liuliu ba kontribuinte sira ne'ebé mak durante kontribui ba seguransa sosiál. Tanba sá mak ita bele atribui kartaun ne'e, tanba em fase de construção de sistema asesu ba benefisiáriu sira ka asesu ba kontribuinte sira, ita komesa fahe ita-nia, atribui ona ita-nia kartaun de númeru de identifikasaun seguransa sosiál ne'e, atu nune'e sidadaun hotu-hotu hatene ona katak lae, ha'u-nia kontribuisaun ne'e iha ona iha seguransa sosiál. Bainhira ida de reforma ne'e karik, ita bele lori ita-nia kartaun para bele asesu. Ita bele asesu, hatene ona, kuandu ha'u reforma ha'u bele hetan, ha'u bele simu hira. Prosesu konstrusaun de sistema ne'e mós agora la'o hela, espera iha tempu fulan rua tolu mai, ita bele finaliza tiha kona-ba prosesu sistema ba, sistema asesu ba sidadaun hotu-hotu hodi asesu sira-nia kontribuisaun durante sira kontribui ba seguransa sosiál. Ida ba kartaun ne'e. Liuliu liga ba kartaun. Prezidente, to'o agora funsionáriu barak maka fó ona kontribuisaun. Tuir lei katak kontribuinte sira kontribui 4% no empregadór sira kontribui hanesan funsionáriu públiku karik, Estadu kontribui 6%. No mós iha, no mós sira ne'ebé servisu iha setór privadu. Maibé preokupasaun públiku mak ne'e, sira dehan ami kontribui ona, maibé ami, to'o ami, oinsá mak ami bele asesu katak to'o agora ami kontribui ona hira ba seguransa sosiál. Ita iha dekretu-lei ne'e fó biban ba traballadór hotu-hotu ne'ebé mak kontribui ba seguransa, iha direitu para atu bele asesu sira-nia seguransa sosiál. Iha sistema ida ne'ebé mak durante ne'e ita regulariza, internamente instituisaun uza hela hodi regulariza kona-ba sistema kontribuisaun ne'e. Maibé, bainhira iha traballadór ida maka hakarak atu rekere ninia kontribuisaun. Kontribuisaun ne'e. Ne'e bele to'o iha sentrál para ita bele hatama ninia, ida bele lori de'it ninia dokumentus relevante ruma. Ninia númeru identifikasaun. Númeru identifikasaun ruma, ita bele verifika ninia dadus iha sistema ne'e. Katak durante ne'e nia kontribui hira. Ne'e kualkér dia, kualkér loron, nia bele rekere ninia kontribuisaun. Agora, pergunta mak ne'e, bainhira mak ha'u bele hatene rasik ha'u-nian. Ida-ne'e maka ohin ha'u hatete ne'e, bele diretamente ba iha seguransa sosiál, ou bele hein bainhira ita atribuisaun ba kartaun ne'e hotu, depois ita aplika fila fali ba iha sistema dijitalizasaun, nune'e kuandu sistema ne'e ita lansa ona, bele asesu rasik iha fatin ne'e ita bele asesu ita-nia kontribuisaun. Uza kartaun ne'e? Uza kartaun, ita bele asesu ita-nia kontribuisaun ne'e hira. Entaun fasil. Bele ajuda ona kontribuinte sira bele komprende hira maka ha'u bele kontribui ona. Maka ne'e, prosesu mais ou menus, Prezidente, planu ita-boot sira atu distribui kartaun ba kontribuinte sira ne'ebé durante ne'e kontribui ona ba seguransa sosiál, mais ou menus bainhira no ninia, tuir dadus ne'ebé ohin Prezidente ke dehan katak funsionáriu públiku por volta rihun 149 mil. No empregadór, setór privadu sira kuaze 4000. Karik distribuisaun kartaun ne'e sei distribui dala ida de'it ou sei distribui etapa por etapa? Kuandu bainhira, iha, kuandu ita halo distribuisaun ba kartaun númeru de identidade, númeru identidade de seguransa sosiál, bazeia ba sira-nia deklarasaun remunerasaun ne'ebé maka husi rekursus umanus hato'o ba iha seguransa sosiál. Até à data, ba setór públiku, liuliu ba funsionáriu sira ne'ebé maka sira fulan-fulan ativu hela kontribui ba seguransa sosiál, maibé rekursus umanus, kada liña ministeriál até à data seidauk efetivu atu submete deklarasaun remunerasaun ba iha seguransa sosiál, oinsá bele update iha sistema. La'ós de'it ita hotu hatene katak rekursus umanus iha administrasaun públika kada fulan sira antes de 10 dias kada mês, ou antes de 15 dias kada mês, sira hato'o deklarasaun remunerasaun ba iha Ministériu Finansas para atu bele ajusta sira-nia saláriu mensál. Mensál. Agora, em vez de sira, rekursus umanus hato'o deklarasaun remunerasaun ba Ministériu Finansas, maibé tenke kópia ida mós ba iha seguransa sosiál. Atu nune'e kada fulan ita bele upgrade ka, ita bele update iha ita-nia sistema de seguransa sosiál ne'e. Tanba saida mak ita presiza deklarasaun remunerasaun ne'e? Tanba kada traballadór ida liuliu iha setór públiku, liuliu funsionáriu sira ne'ebé maka iha administrasaun públika, kada fulan ne'e ne'e, talvés funsionáriu ida ho ninia eskalaun ne'e sa'e. Ou fulan oin mai, tuir teste ruma ninia nivel ne'e sa'e. Entaun, nia saláriu ne'e mós sa'e. Afeta ba. Afeta ba iha seguransa sosiál ne'e. Tanba ne'e maka kada fulan, rekursus umanus tenke aplika, ka tenke hato'o deklarasaun de remunerasaun ba iha seguransa sosiál, atu nune'e iha seguransa sosiál fulan-fulan bele upgrade iha sistema. Prezidente, durante ne'e akontese ka lae, instituisaun públiku ka privadu ruma, bainhira nia halo pagamentu ba nia saláriu ba nia funsionáriu sira, maibé la konsege relata informasaun ka remunerasaun ba seguransa sosiál. Se nia la relata ba seguransa sosiál, iha seguransa sosiál ne'e automatikamente rejista ka lae kontribuisaun husi funsionáriu sira. Tanba funsionáriu sira kada fulan simu osan, automatikamente ko'a ona iha seguransa sosiál. Iha, bainhira ita estabelese dekretu-lei kona-ba rejime kontributiva obrigatóriu, iha Ministériu Finansas orsamentu, sira hetan orsamentu ne'e ne'e husi fontes orsamentu Estadu, Orsamentu Jerál do Estadu. Signifika husi Ministériu Finansas maka nu'udar responsavel másimu hodi atribui orsamentu ba iha funsionáriu sira fulan-fulan. Entaun, bainhira iha fulan-fulan sira iha atribuisaun, iha orsamentu ne'e atribui ba funsionáriu sira, sira-nia saláriu, automatikamente ita ko'a kedas 4% iha sira-nia seguransa sosiál. Saláriu. Seguransa sosiál nian. I kona-ba 6% ne'e empregadores ka, ne'e husi parte governu maka fó. Liuliu ba, para hamutuk ho 4% ne'e para nu'udar ba 10%. 10%. Ba 10%. I kada tinan, kada fulan, kada tinan, automatikamente funsionáriu iha administrasaun públika, setór públiku sira-ne'e ne'e, ne'e automatikamente sira-nia saláriu ne'e ne'e ita ko'a 4% husi sira-nia rendimentu por mês. I durante ne'e akontese. Ita iha fallansu tékniku ida maka ida ohin ha'u hatete ne'e. La relata. La relata kona-ba remunerasaun ba iha seguransa sosiál. Maibé ami parte seguransa sosiál, nu'udar jestór ida iha seguransa sosiál, ami iha responsabilidade ida para atu hato'o karta nafatin ba liña ministeriál sira, ba instituisaun públiku sira, instituisaun autónomu sira, instituisaun, empreza públiku sira para kada fulan ne'e tenke, obrigatóriu tenke aprezenta kona-ba deklarasaun remunerasaun ba iha seguransa sosiál. Ida-ne'e maka durante ne'e ita halo ona. Kona-ba atribuisaun de númeru identidade seguransa sosiál. Ba setór públiku durante ne'e la'o di'ak hela. Deskulpa, setór privadu. Liuliu ba empreza, liuliu ba kompañia sira ne'ebé, setór privadu ka kompañia ajente privadu sira ne'ebé maka durante ne'e regulariza hela ba traballadór sira ne'ebé mak kontribui ba seguransa sosiál, durante ne'e la'o di'ak hela tanba fulan-fulan sira hato'o deklarasaun remunerasaun ba seguransa sosiál. Entaun saida mak ita atu halo maka atu halo launching ka atu lansa primeiru kona-ba atribuisaun de númeru de identidade seguransa sosiál, ita sei fó uluk ba setór privadu sira. Tanba sira-nia dadus fulan-fulan ita update hela, fulan-fulan ita tama ba sistema, depois de ida-ne'e la'o di'ak hela. Ba setór públiku maka ita sei atraza uitoan ho razaun tanba fulan-fulan sira tenke hato'o deklarasaun remunerasaun ba ne'ebá. Ba órgaun soberanu sira, ba Parlamentu, ba Parlamentu Nasionál, ita hato'o karta ona ba Señór Sekretáriu Jerál para atu bele informa ba rekursus umanus para deklarasaun remunerasaun ne'e kuandu entrega ona ba iha seguransa sosiál, fulan ida rua tan ita sei halo produsaun liuliu ba ita na'in deputadu sira ne'ebé maka iha tinan ida, tinan ida rua liubá, ita konsege halo produsaun ba kartaun de númeru identidade seguransa sosiál ba iha Parlamentu Nasionál, ho ita-nia membru deputadu sira, membru Parlamentu Nasionál ne'ebé mak hetan hosi, hetan kartaun husi seguransa sosiál. Maibé, ba ita-nia na'in deputadu sira ne'ebé maka foun, foin daudauk iha lejizlasaun foun, até agora sira seidauk bele hetan, tanba ita presiza maka husi parte administrasaun ka iha rekursus umanus Parlamentu Nasionál tenke fulan-fulan hato'o hela kona deklarasaun remunerasaun para ita bele atribuisaun ba iha kartaun ne'e. Iha Tribunál Rekursu, rekursus umanus durante ne'e kolabora, hodi nu'usá ita bele iha fulan ida rua tan mai, tanba agora ekipa prepara hela, oinsá ita atu halo produsaun ba ida-ne'e, inklui ba iha Prezidente da Repúblika ninian, administrativamente karta mós ba ona Señora, Exelénsia Señora Kazade Sivíl para bele orienta ona rekursus umanus para sira bele submete ona kona-ba deklarasaun remunerasaun kada mês ba iha seguransa sosiál. Sin. Prezidente, ko'alia kona-ba distribuisaun kartaun ne'e. Kartaun nia modelu ne'e atu hanesan ho ATM ka oinsá, nune'e bainhira kontribuinte sira atu hakarak haree sira-nia kontribuisaun ne'e, nia hanesan ATM ka ou nia hanesan kartaun ida oinsá ne'e? Kartaun ne'e kartaun ida ne'ebé maka ho ninia identifikasaun ne'e ita tau kompletu iha laran, inklui nia foto. Nia foto ne'e sé mak atu bele hasai, só rekursus umanus bele mak organiza. Kada instituisaun. Kada instituisaun ida-ida mak bele organiza para ita bele hasai foto no hatama mai iha sistema, ita bele halo produs sira-nia kartaun, iha númeru identifikasaun ba seguransa sosiál, ita tau kedas iha kartaun ne'e, inklui iha QR code ne'ebé maka iha sistema ida ne'ebé maka ita tau ne'ebá para kuandu bainhira sira atu bá halo rekerimentu ba sira-nia kontribuisaun ka rekerimentu hodi hetan pensaun sira, sira bele lori de'it kartaun ne'e para ita bele asesu tama iha sistema para oinsá ita halo akumulasaun ida ba sira-nia kontribuisaun hodi atribui pensaun ba sira. Prezidente, ko'alia kona-ba seguransa sosiál, mais ou menus to'o oras ne'e iha Timor-Leste ne'e, ita implementa ona seguransa sosiál, ema dehan pakote ka oin hira. Por ezemplu, hanesan durante ne'e iha de'it seguransa sosiál ba maternidade, paternidade. Oinsá ho seguransa sosiál sira liga ho kestaun asidente, bainhira servisu, kona asidente ruma, bainhira hala'o hela servisu iha servisu fatin. Ou no mós seguransa sosiál liga ho saúde nian. I daudaun ne'e iha Timor-Leste ita durante ita implementa halo ona hira. Atribuisaun de pensaun sosiál, liuliu ba prestasaun sosiál, pensaun sosiál. Aplika ba velhice no invalidez. Pensaun ba morte. Pensaun ba paternidade. Pensaun ba maternidade. Agora, pensaun ida ba doensa ka ema moras ne'e, agora faze prepara hela dekretu-lei para depois de ita submete ba Parlamentu Nasionál para ita bele, para konsidera ba traballadór sira ne'ebé maka moras ou bele garante ninia kontribuisaun sira-ne'e, oinsá husi parte seguransa sosiál hodi fasilita. I falta ida-ne'e de'it maka ita ninia dekretu-lei ne'e ita seidauk bele atribui kona-ba pensaun ida doensa ninian. Agora, ba pensaun sira seluk ne'ebé mak ohin ha'u temi, durante ne'e la'o ativu hela. La'o ativu hela. Se nia bá atu hetan pensaun maternidade, nia lisensa husi nia instituisaun, nia rekere ninia pensaun maternidade ba seguransa sosiál, ita selu. Ita selu sira tanba nia iha direitu, husi dekretu-lei ne'e mós hatete katak nia direitu atu hetan pensaun maternidade bainhira nia lisensa maternidade. Maternidade iha ninia instituisaun. Entaun, mas kona-ba pensaun ka subsídiu ne'ebé mak nia simu, nia labele foti iha fontes rua ne'e. Husi ninia instituisaun, kuandu ita atribui, husi seguransa sosiál, kuandu atribui ona kona-ba pensaun ne'e ba traballadór ne'e, nia labele hetan pensaun iha instituisaun bainhira nia lisensa maternidade. Ida-ne'e mak durante ne'e ita aplika hela. Ba pensaun invalidez. Ita servisu mak derrepente ita hetan dezastre ruma. Iha servisu fatin. Iha servisu fatin ruma. I seguransa sosiál mós atende ida-ne'e, maibé ida-ne'e ita sei liu husi SVI ka Sistema de Verifikasaun Inkapasidade. Ne'ebé mak bainhira funsionáriu ida ne'e derrepente nia moras, ou derrepente nia stroke ona, ita halo levantamentu ba iha seguransa sosiál, depois de iha diresaun de protesaun, diresaun de kontribuisaun sira-ne'e, diresaun ida maka sei atende hela ho doutór sira para atu bele fó halo sertifika ba kona-ba ninia kondisaun. Ba ninia kondisaun, depois mak ita bele atribui kona-ba pensaun. Se karik bainhira akontese asidente ruma no doutór sira sertifika katak ninia kondisaun la suporta ona nia atu halo servisu, mezmu ninia idade sei produtivu hela, nia bele hetan pensaun ba ida ema dehan seguransa sosiál ne'e, nune'e nia bele reforma antes, bele ka lae? Iha dekretu-lei ne'e ita la hatete katak ita la reforma antes. Maibé ita kuandu hira reforma, ita idade 60 mak ita foin reforma ita. Agora, sistema de verifikasaun inkapasidade ita atribui ne'e em geral. La haree ba nia funsionáriu derrepente nia moras, nia stroke ona, kuandu iha ita sertifika ona katak nia bele hetan pensaun husi ninia kontribuisaun rasik. Inklui liuliu ba, haree mós ba, ne'e ita tama kategoria ba ba pensaun invalidez nian. Invalidez ne'e mós, se ita liga ba rejime não kontributivu mós, ita sistema ne'e atu la'o kuaze hanesan hotu. Atu la'o kuaze hanesan hotu tanba ba pensaun ba invalidez só ita liuhusi be sistema verifikasaun inkapasidade, depois mak ita bele atribui ba pensaun ba sira. Prezidente, ko'alia kona-ba seguransa sosiál ne'e, mais ou menus, sé maka bele kontribui, karik, além de funsionáriu públiku sira, no mós sira ne'ebé empregadór sira, setór privadu sira mak bele kontribui de'it, ou ema sira, sidadaun baibain mós bele kontribui hotu iha seguransa sosiál ne'e? Bom, ba sidadaun hotu-hotu iha direitu atu kontribui ba seguransa sosiál. Sidadaun baibain la'ós traballu mós nia bele kontribui ba seguransa sosiál. Ho adezaun fakultativa. Katak se ha'u hakarak atu kontribui ba seguransa sosiál para atu bele garante ha'u-nia futuru iha aban-bainrua. Maibé nia la iha saláriu. Nia la iha saláriu, nia bele uza ninia rendimentu ne'ebé mak nia hetan. Entaun, nia bele kontribui. Kontribui ho 10%. La'ós 4%, maibé nia kontribui ho 10%. Maibé iha modalidade ne'ebé maka, eskalaun sira ne'ebé maka husi seguransa sosiál, husi dekretu-lei estabelese, nia entre hili husi 100 dólar, 200 dólar, 300 dólar, 400 dólar, to'o 1000. Entre nia hili eskalaun ne'e. Bainhira nia hili 200 dólar, nia tenke kontribui fulan-fulan ho 20 dólar? 20 dólar ba seguransa sosiál. To'o idade reforma foin mak nia rekere ninia pensaun. Entaun, sira ne'ebé ho saláriu 200 mai kraik ne'e bele kontribui mais ou menus 10 dólar, oh, 20 dólar kada fulan. Não, konforme nia rendimentu, konforme nia rendimentu, tanba fulan-fulan kuandu ita hetan deklarasaun remunerasaun katak nia saláriu mínimu 115 dólar, prontu nia kontribui 4%. Empregadór maka sei responsavel ba 6%. Prezidente, hanesan ohin prezidente dehan katak daudaun ne'e mós, funsionáriu por volta la sala 2000 resin sai ona benefisiáriu husi Fundu Seguransa Sosiál ne'e. Mais ou menus kada fulan ne'e, husi INSS halo pagamentu ba benefisiáriu 2000 resin ho ninia totál orsamentu hira. No nia persentajen boot liu ba seguransa sosiál ne'e ida oinsá? Mais ou menus, ezemplu hanesan funsionáriu ida bainhira nia sei ativu, nia simu saláriu 500 dólar. Depois de nia reforma, mais ou menus persentajen hira mak nia sei simu husi 500 dólar ne'e? Ita atu atribuisaun ba pensaun reforma ka pensaun ba pensaun reforma, ba pensaun reforma ba funsionáriu sira depende ba ninia kontribuisaun. Dala barak ema hatete kuandu ita kontribui uitoan, ita sei hetan uitoan, ita kontribui barak, ita sei hetan barak. Ne'e ita aplika iha seguransa sosiál. Agora, depende bainhira traballadór ida kuandu nia reforma nia bele rekere, para ita bele halo akumulasaun ba ninia rendimentu sira ne'ebé mak durante nia kontribui ba iha seguransa sosiál. Mak ita bele foin bele atribui pensaun ba sira. Portantu, iha tinan ida-ne'e, dadus ne'ebé mak ativu iha 2500 ne'ebé mak ita ativu hela ba hetan pensaun, ho orsamentu akumulativu kada anuál, i ba tinan ida-ne'e por volta 3.3 milhões, ne'ebé mak ita prevee ba iha rejime tranzitóriu ho rejime kontributivu, rejime jerál kontributivu ninian. Ne'ebé mak ita ativu hela ba hodi halo pagamentu durante kada anualmente. Agora, em jerál, ba instituisaun seguransa sosiál hetan fontes orsamentu ne'e iha fontes rua. Ida husi orsamentu administrasaun sentrál, ida husi rejime kontributivu. Agora, husi rejime kontributivu, ita atribui ba iha rejime tranzitóriu no rejime jerál kontributivu sira ne'ebé mak sira tama idade reforma, ou traballadór sira ne'ebé tama idade reforma, ba orsamentu ida ba rejime não kontributivu, ne'e ita selu osan husi orsamentu administrasaun sentrál. Ne'e ita-nia Estadu mak, ita-nia Estadu, governu, liuhusi ita-nia Estadu, governu maka sei atribui kona-ba pensaun ne'e ba, liuliu ba pensaun velhice ho pensaun invalidez sira ne'ebé mak tama kategoria rejime não kontributivu. Liuliu hodi halo pagamentu ba ita-nia ferik-katuas sira ka subsídiu idozu sira, idozu invalidez. Prezidente, hanesan ohin iha esplikasaun balun ne'ebé Prezidente dehan katak husi númeru benefisiáriu ba Fundu Seguransa Sosiál ne'e, balun ninia kontribuisaun ne'e ita kalkula ba sira-nia seguransa sosiál la to'o. Se sira-nia kontribuisaun ba seguransa sosiál la to'o, mais ou menus, tuir lei ruma, lei ruma iha ka lae atu regula, mais ou menus sira ne'e simu osan husi seguransa sosiál ne'e ho nia períodu ida oinsá nune'e bele hotu. Ita dekretu-lei kona-ba rejime tranzitóriu, iha artigu 4, se não me engano, nia hatete katak ita iha atribuisaun ba pensaun ne'e ne'e iha kategoria rua, tolu. Ida pensaun mínimu, ida pensaun mínimu, ida pensaun superiór, ho ida pensaun de metade. Ho nivel ida standar. Tanba husi kategoria tolu ne'e, ne'e ita liga fila fali ba sira-nia kontribuisaun. Ohin ha'u hatete katak ba funsionáriu sira ne'ebé maka servisu komesa husi 2002, ita sei halo kontajen ida ba ninia kontribuisaun komesa husi 2002. 2002 mai. Ba sira ne'ebé maka simu osan ne'ebé mak tuir ninia kontribuisaun. Por ezemplu, nia servisu iha 2015, 2014, 2012. Ita komesa husi konta husi ne'e, husi ne'e mai. Entaun, saida maka ita hetan durante ne'e maka ida liuliu ba pensaun ativu maka ida wainhira nia tama servisu iha 2017 to'o iha 2024 ho nia rendimentu ka nia saláriu mínimu mak kontribui ba seguransa sosiál. Ne'e kuandu ita halo kontajen liuhusi sistema seguransa sosiál hodi atribui ba pensaun, ne'e mínimu tebes. Mínimu, ezemplu ha'u iha saláriu 115 dólar, 115 dólar, ha'u tama servisu iha 2017. To'o iha 2024, tanba ha'u-nia idade to'o ona ha'u tenke reforma. Reforma. Bainhira ha'u rekere ha'u-nia pensaun, depois de iha seguransa sosiál halo akumulasaun ida ba sistema katak la ita-boot simu la, maka entre 38 dólar no to'o 40 dólar de'it. Por mês. Por mês. Agora, bainhira ida-ne'e, kuandu ida-ne'e akontese, ida-ne'e ita tenke akumula fila fali ba iha pensaun ida ba idozus nian. Idozus nian. Entaun, se nia tinan 60, nia hetan 60 dólar husi pagamentu pensaun idozus nian, inklui tanba anteriór, antes, inklui anteriormente nia tanba kontribui ba seguransa sosiál, ita sei aumenta ba ninia pensaun mínimu ne'e, hamutuk ho pensaun idozus nian. 48 dólar ne'e aumenta tan 60, aumenta fila fali ba 60 dólar. 60 dólar para nia bele simu dala ida. Nia simu to'o tinan hira mais ou menus? Nia to'o mate. To'o nia mate. Nia idade remata. Depois nia idade remata, nia oan, se nia oan sei ki'ik? Iha dekretu-lei ne'e ita atu kona-ba atribuisaun ba pensaun, kuandu nia mate, nia sei hili fila fali nia oan ida ki'ik liu, atribui to'o 17 anos, foin maka ita taka ninia pensaun. Ok. Prezidente, ko'alia kona-ba Fundu Rezerva Seguransa Sosiál, mais ou menus, tuir ita-boot nia planu, durante ita-boot nia mandatu ne'e, karik ita-boot mós sei halo investimentu ba Fundu Seguransa Sosiál nune'e bele Tanba prezidente sesante ne'ebé antes ne'e, nia iha esplikasaun katak iha polítika sira-ne'e hakarak investe osan ne'e, nune'e bele hetan mós funan ruma husi Fundu Seguransa Sosiál ne'e. Oinsá ita-boot nia mandatu? Bom, ita iha kapitalizasaun ba rejime kontributivu, kapitalizasaun liga ba Fundu Rezerva Seguransa Sosiál. Iha tinan ida-ne'e, ita iha 254 milhões. Ne'ebé mak durante ne'e, ita-nia sidadaun sira kontribui ba seguransa sosiál. Só barak ona. Kapitál maka tama ona ba 254 milhões. Iha tinan ida-ne'e. Agora, durante, husi 254 milhões durante ne'e ne'e, la'ós ita tau de'it iha Fundu Rezerva Seguransa Sosiál ninia konta ne'e, maibé labele tau de'it iha ne'ebá. Osan ne'e tenke sirkula fila fali. Saida mak ita halo? Ita iha Dekretu-Lei númeru 28/2017, liuliu kona-ba halo artikulasaun ka regra sira ba Fundu Rezerva Seguransa Sosiál nian. Entaun, iha ne'ebá ne'e mós nota katak husi Fundu de Rezerva Seguransa Sosiál bele halo sirkulasaun ekonomikamente liuhusi investimentu sira ne'ebé maka ita hakarak atu halo. Atu nune'e orsamentu ne'e, orsamentu fundu ne'e labele iha de'it iha konta. Entaun saida mak husi seguransa sosiál halo maka iha estrutura anteriór liuhusi mandatu nonu governu, ya. Oitavu. Nonu governu, liuhusi mandatu nonu governu, iha fulan Juñu 2023, 23 mai, ita komesa ona depozita, halo investimentu depozita prazu iha banku komersiál sira iha rai-laran. Entaun, husi 2000, durante fulan 6, ita hetan lukru husi sirkulasaun de investimentu depozita prazu ne'e, ita hetan por volta 2.1 milhões. Husi orsamentu. Husi fundu ne'ebé mak ita halo sirkulasaun de kapitál ba depozita prazu ne'e. Iha liuliu iha banku komersiál sira ne'ebé maka iha eziste ita-nia nasaun. Ita-nia nasaun. Agora, orsamentu husi kapitál ne'e mós, iha tinan 2024, ita kontinua nafatin halo sirkulasaun de kapitál. Agora, ne'e tanba ita analiza, husi ekipa fundu ita analiza katak risku ne'e ne'e ki'ik. Risku ne'e ki'ik, envés ita atu halo investimentu ida iha rai-liur, ho kontrolu husi Banku Sentrál, tanba Banku Sentrál maka iha responsavel másimu hodi kontrola moeda sira ne'ebé mak durante ne'e sirkula hela. Entaun, até ohin loron, ita sei halo preparasaun ida internamente, liuliu ba rezolusaun sira, oinsá atu define prátika rigorozu ida ba iha sirkulasaun de kapitál ne'ebé mak ita hakarak atu hola asaun sira iha liur. Ida-ne'e mak durante ne'e internamente ita agora prepara hela, i fulan ida rua tan ita sei halo konsultasaun públiku ida para atu bele envolve entidade hotu-hotu, para atu ita bele hetan ona outcome, input sira ne'ebé maka liuliu ita liga ba investimentu ba Fundu Rezerva Seguransa Sosiál nian. Durante ba akumulasaun de kapitál ne'ebé mak ohin ha'u temi katak durante ne'e la'ós, la mantein ka la hela mantein iha de'it iha fundu ne'e, maibé durante ne'e sirkula hela, halo sirkulasaun, sirkula hela ita-nia banku komersiál sira iha ita-nia rai-laran. Prezidente, ita husik tiha asuntu rejime kontribuisaun seguransa sosiál husi funsionáriu públiku no mós empregadór setór privadu sira. INSS mós iha nia responsabilidade liga ho pensaun ba idozus no invalidez sira. Mais ou menus to'o oras ne'e, Prezidente, to'o oras ne'e mais ou menus idozus no invalidez sira maka hetan pensaun ka subsídiu não kontributivu husi Seguransa Sosiál. Sin. Bom, ita programa ida kona-ba rejime não kontributivu ne'ebé kobre ba pagamentu ba idozu sira. Liuliu ba pensaun velhice no pensaun invalidez. Subsídiu ida-ne'e ita atribui komesa husi 2008 até ohin loron. Iha 2008 to'o iha 2023, ita atribui pensaun sosiál ba ita-nia ferik-katuas sira ho idade 60 ba leten ho montante 57 dólar. 57 dólar por mês. Depois de polítika nonu governu nian, atu haree kona-ba rentabilidade mundiál ne'ebé maka kada loron ne'e, kada fulan ne'e aumenta, kada tinan ne'e aumenta, entaun aumenta fila fali subsídiu ba ita-nia ferik-katuas sira fó kategoria tolu. Ida, ba idade 60 to'o 69, sei atribui pensaun ho 60 dólar. Por mês. Por mês. Ba idade 70 to'o 79, atribui pensaun ho 80 dólar por mês. Husi idade 80 ba leten, atribui 100 dólar por mês. Agora, nia implementasaun, teknikamente, ba implementasaun ne'e oinsá. Iha anteriormente, iha governu anteriór, ita la'o nafatin, i agora ita sei kontinua ba ida-ne'e, konforme ita atu muda politikamente, hodi fó kaman ba ita-nia sidadaun sira ne'ebé mak hetan pensaun ne'e. Saida mak ita halo maka iha tinan hirak liubá, ita-nia ferik-katuas sira, ita liuliu ba, ita atribui ba pensaun sosiál ba sira, kada anualmente ita halo pagamentu ba dala rua de'it. Halo pagamentu fulan neen neen. Fulan neen neen. Fulan neen mak foin ita halo pagamentu. Depois de polítika nonu governu, ita tenta atu muda fila fali kalendarizasaun tuir dekretu-lei númeru 53/2022, ne'ebé revoga ba númeru 8/2024. Ita tenta, ita halo jestaun fila fali para atu bele muda kalendáriu ba fulan tolu-tolu. Fulan tolu-tolu iha kada tinan. Entaun, saida mak ita halo iha tinan 2024, maka depois de mandatu ha'u-nian, ami konsege halo akordu hamutuk, akordu sertu ida hamutuk ho entidade responsavel hanesan Banku BNCTL, para atu bele intende malu oinsá ita bele muda kalendáriu husi fulan neen neen mai fulan tolu-tolu ne'e. Foin lalais prosesu pagamentu faze primeiru ita la'o tiha ona, iha komesa halo pagamentu husi Janeiru to'o Marsu, liuliu ohin faze primeiru, ita halo pagamentu ne'e remata iha dia 25 de abril. I iha dia 25 de abril ne'e kuandu remata, sei halo kontinua pagamentu fila fali ba ita-nia ferik-katuas sira ne'ebé maka ho kondisaun ne'ebé mak labele la'o. Labele katak sira durante ne'e ne'e seidauk hetan pensaun, maibé sira iha uma de'it tanba sira labele la'o, moras, depois sira labele la'o. Entaun, reprezentasaun ema labele ona, ita, iha dekretu-lei ita labele be atribui pensaun ne'e ba reprezentasaun. Uluk, iha, mas depois de ita halo revoga tiha kona-ba dekretu-lei ne'e ita labele reprezentasaun. Tanba ho ida mak ne'e. Wainhira ita reprezenta ita-nia ferik-katuas ida, nia oan ka bei-oan, nia alin, ita reprezenta benefisiáriu ne'e. Wainhira ita to'o ne'ebá foti osan, barak mak la konsege to'o iha benefisiáriu ne'e. Entaun nia kulpa ne'e sé? Kulpa ne'e ba ita sira ne'ebé maka jere ne'e. La'ós kulpa ida husi família, família ne'e. Ita jere ne'e. Oinsá para orsamentu ne'e to'o iha benefisiáriu nia liman ne'e. Entaun, ita tenke regulariza tiha para ema reprezentante ida labele foti benefisiáriu ida-nia osan. Entaun saida mak ita halo maka ita tenke akordu hamutuk ho entidade ka banku sira. Banku tenke hamutuk ho autoridade sira para selu pagamentu direta iha uma, bainhira benefisiáriu ida labele la'o. Ida-ne'e mak durante ne'e ita halo. Segundu, ba sira ne'ebé mak iha ona kartaun ida eletróniku ka ATM, sira bele hetan pensaun ne'e fulan-fulan. I dadus ne'e hatudu ona katak iha faze primeiru, por volta 11 mil benefisiárius ne'ebé mak iha ona ATM ne'ebé mak hetan ona pagamentu husi pensaun idozus ne'e. Sira-nia osan, alokasaun orsamentu ba sira-nia konta ne'e fulan-fulan la'o hela. Fulan-fulan la'o hela. Agora ne'e ba oin fulan-fulan la'o hela. Tanba ne'e mak fulan-fulan sira ho ATM ne'e sira foti sira-nia osan. Agora, ne'e ida, segundu, iha faze primeiru, liuliu ba pensaun sosiál sira iha faze primeiru, foin daudauk ita atribui pensaun sosiál ba benefisiáriu hamutuk 97 mil iha territóriu Timor-Leste. I husi 97 mil ne'e, sira hetan ona pensaun ne'e hamutuk 86 mil, ne'ebé mak hetan ona pensaun, ne'ebé mak ita halo pagamentu ba sira. Iha por volta 11 mil, maka sei iha sistema de verifikasaun, iha relatóriu ikus ne'ebé foin daudauk ami hetan, hela de'it ona ho 4 mil e tal, maka ita seidauk halo pagamentu. Razaun, tanba benefisiáriu balun konta la hanesan, ne'e mak agora sei prosesu verifikasaun hela. Balun konta uluk, mas depois de muda fila fali nia eleitorál ho nia BI. Entaun, bainhira kuandu mai tanba bainhira benefisiáriu ida mai hatudu nia eleitorál, nia, ita verifika husi ita-nia baze de dadus, kuandu la hanesan, ita pendente hela ninia pensaun. Ida-ne'e mós agora sei prosesu verifikasaun hela. Ba benefisiáriu sira ne'ebé maka moras, la la'o, ou sira de rejistrasaun foun, sei hein to'o iha faze segundu, depois ita halo pagamentu. Faze segundu. Faze segundu agora ekipa halo preparasaun hela, i liuliu hanesan ekipa tékniku husi banku no INSS, agora halo faze preparasaun hela liuliu atu tama ba faze segundu, ne'ebé maka sei akontese iha fulan Juñu. Prezidente, tanba kestaun tempu, ita-boot nia mensajen ikus liga ho benefisiáriu foun sira ne'ebé atu hetan, sai benefisiáriu ba subsídiu idozus nian iha faze segundu mai ne'e, nune'e iha prosesu rejistrasaun ka verifikasaun ne'e, sira bele kontribui, nune'e bele hetan dadus ida loloos atu sai benefisiáriu husi pensaun idozus no invalidez ne'e. Ba liga ba pensaun sosiál, durante ne'e ita kolabora ho ita-nia autoridade xefe suku, xefe aldeia sira. Nune'e iha kuandu iha ita-nia benefisiáriu sira ne'ebé mak karik la hetan pensaun husi idozus nian, sira sei koordena hamutuk ho ita-nia pontu fokál INSS, inklui banku sira, para informa ba INSS hodi halo verifika dadus ne'e, nune'e iha faze segundu ita bele atribui fila fali kona-ba sira-nia pensaun ba sira. Ida-ne'e primeiru. Segundu, husu nafatin, liuliu ba autoridade xefe suku no xefe aldeia atu bele relata informasaun sira ne'ebé maka durante ne'e ita-nia entidade responsavel ka ita-nia banku sira bá halo pagamentu iha suku. Tanba maneira de pagamentu husi banku halo, la'ós iha sukursál, maibé pagamentu ne'e halo iha sentru suku. Entaun, saida mak ita halo, maka husi autoridade tenke kolabora ho banku sira, para iha buat ruma bele informa banku sira katak lae, ha'u-nia benefisiáriu ne'e hira maka seidauk hetan, hira maka seidauk, informa banku sira, informa mós ba parte pontu fokál INSS nian. Ida-ne'e maka durante ne'e halo. I ikus liu atu informa ba sidadaun hotu-hotu, liuliu ba traballadór hotu-hotu, ba traballadores doméstiku, traballadores hotu-hotu ne'ebé mak durante ne'e seidauk kontribui ba seguransa sosiál, favór hakbesik an ba seguransa sosiál, hodi kontribui ba seguransa sosiál, tanba seguransa sosiál sei garante ita-nia futuru ba aban-bainrua. Dala ida tan, obrigadu barak ba Prezidente Konsellu Administrasaun Institutu Nasionál Seguransa Sosiál, no mós Fundu Rezerva Seguransa Sosiál, Señór Arlindo Pinto, ne'ebé marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli, hodi fó esplikasaun ka hodi fahe informasaun liga ho Fundu Rezerva Seguransa Sosiál, no mós pensaun ba idozus no invalidez sira ne'ebé durante ne'e la'o iha ita-nia rai-laran. Ha'u fiar katak, ita hotu fiar katak ho esplikasaun ne'ebé Prezidente fó sai, ema hotu-hotu bele iha koñesimentu, liuliu hanesan ohin iha ninia apelu ruma ne'ebé nia husu atu ema hotu-hotu bele fó kontribuisaun ba seguransa sosiál, nune'e bele garante katak bainhira idade atinje 60 ba leten bele hetan direitu husi Fundu Seguransa Sosiál. Tanba ne'e lori ekipa ne'ebé servisu ba programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin, ha'u Agapito dos Santos, hato'o loron di'ak i adeus.